Siemano, sportowe świry. Wykorzystując pierwsze dni fajnej pogody, zdecydowałem się, że się pójdę trochę pobiegać. Zapisałem się na taki bieg bohaterów. Może też będę próbował machnąć znowu połówkę maratonu w Silesia Maratonie. Jeżeli jesteście tu z rejonu województwa śląskiego, Górnego Śląska, ale nie tylko, jeżeli trochę śledzicie wydarzenia polityczne, a polityką trzeba się interesować, przynajmniej trochę, bo jak się nie interesujesz polityką, polityka zainteresuje się tobą. To wiecie, że odwiedził województwo śląskie Donald Tusk. Może kojarzycie, taki gościu, pokazują go często w TVP z rogami. No i tam mówią, że sprzedał Polskę, tylko nie, ciężko się zdecydować komu. Raz mówią, że Niemcom, raz mówią, że Rusom, raz, że Amerykanom, potem, że Żydom, no ale mniejsza z tym, najważniejsze, że sprzedał. I ten pan odwiedzał województwo śląskie i jako chyba pierwsze miasto w województwie śląskim wybrał Bytom. Było spotkanie, nie obyło się oczywiście bez małych dymów. Jeszcze raz powie pan do mnie, zamknij się, poproszę pana o wyjście z sali. Ja tu jestem dlatego, żeby nikt nikomu w Polsce nie mówił zamknij się. No, było tam pokrótce zaprezentowany, jaki jest program partii Koalicja Obywatelska, że tam wiadomo, że pieniądze z Unii i tak dalej. I wczoraj pan Donald Tusk odwiedził górnośląską kolebkę w okolicy, czyli Radzionków. To jest Radzionków. I tam po tradycyjnym śląskim obiedzie z burmistrzem Radzionkowa, panem Toborem, przy okazji nie można nie wspomnieć postaci, zawrzeć ten pysk, postaci bardzo zasłużonej dla śląskiej kultury, człowieka, który przełożył i wydał na śląski język Stary Testament. Po tym obiedzie pan Tusk odwiedził na Starym Końcu w Radzionkowie Muzeum Wysiedleń, Wypędzeń Górnoślązaków i tam zadeklarował się, że jeżeli wygrają, to w ciągu 100 dni od rozpoczęcia ich rządów śląska mowa w końcu otrzyma prawny status języka regionalnego. Niestety w zachwyceniu się tą informacją przeszkadza fakt pamięci tego, że kiedy Platforma Obywatelska i pan Tusk rządzili w Polsce, to projektów ustaw o uznanie śląskiego jako języka regionalnego było chyba z 3. Między innymi była to tytaniczna robota pana świętej pamięci posła Plury. Była też taka akcja podczas jednego z marszów autonomii, gdzie zbierane były podpisy pod tym projektem. Chyba udało się zgromadzić 140 000 na 100 000 wymaganych podpisów. No i co to dało? Zgadnijcie. Jakbyście mieli problem, to podpowiem. Gówno. Jak śląska mowa nie otrzymała żadnego statusu, no bo de facto w tym momencie nasza mowa Górnoślązaków ma taki sam status jak grypsera więzienna albo slang uczniowski, czyli żaden. No a jak po Platformie Obywatelskiej nastąpiły rządy PiS-u, jak wiadomo, z człowiekiem u władzy, który skromnie powiedzieć nie darzy sympatią Górnego Śląska ani Ślązaków, o czym świadczą choćby wypowiedzi o zakamuflowanej opcji niemieckiej, które na przykład mnie osobiście, jako Górnoślązaka częściowo też niemieckiego pochodzenia, nie dotykają specjalnie, ale jest gro Górnoślązaków pochodzących z rodzin o bardzo pro-polskim, patriotycznym usposobieniu, którzy na przykład za czasów rządów niemieckich na Śląsku bardzo z tego powodu cierpieli, zwłaszcza za czasów hitlerowskich. I takie słowa mówiące, że śląska tożsamość to jest przyjęcie zakamuflowanej opcji niemieckiej, są niezwykle krzywdzące dla takich ludzi. No a tam potem było jeszcze coś takiego, że największe stężenie patologii w całej Polsce jest na Śląsku. Oczywiście nie posądzam polityków Prawa i Sprawiedliwości o rozróżnianie takich rzeczy jak Śląsk, Górny Śląsk, województwo śląskie, ale to już w ogóle nie ma nic do rzeczy. Także przy rządach ludzi tak negatywnie nastawionych do czegokolwiek związanego ze Śląskiem, oczywiście o jakimkolwiek uznaniu mowy śląskiej za język regionalny czy czemuś podobnemu, to w ogóle można zapomnieć. A że do wyborów już w sumie niedaleko, bo to na jesieni, to jak widać maszyna po leku zaczęła się kulać. No i tak jak już wspomniałem, mając w pamięci poprzednie rządy Platformy i ich patrzenie w ten czas na sprawę języka śląskiego, na obietnicę pana Tuska patrzę, no jakby to lekko powiedzieć, z dużą dozą rezerwy. No i w tym momencie nie zostaje mi nic lepszego do zrobienia, jak oczywiście zostawienie pola do popisu państwu. Jestem przy okazji tej napiętej sytuacji bardzo ciekawy waszych opinii, także piszcie w komentarzach, co wy uważacie, czy tym razem Koalicja Obywatelska i Donald Tusk da Ślązakom język. A ja biorę popcorn w garść i biorę się do czytania.
tylko pierw muszę dobiegnąć do domu. Basia, pójdź. A, od razu, bo prawdopodobnie mogą się też i takie głosy pojawić w dyskusji, że śląska mowa nie jest językiem tylko gwarą. No to na szybko. Jak gwarą języka polskiego może być mowa, która sama dzieli się na dialekty, które dzielą się jeszcze na gwary? A argument drugi, na który tak bardzo lubią się powoływać przeciwnicy nadania śląskiej mowie jakiegokolwiek statusu: no ale poczytaj sobie pracę naukowców, językoznawców, to nie jest język. No to mi pozostaje tylko odesłać do poczytania sobie świeżej książki Zasady pisownia języka śląskiego, wydanej od profesora Jaroszewicza. Dobre, no to nie ma czasu, Joleca, prysk.